নমস্কাৰ বন্ধু বান্ধৱীসকল ওয়েলকাম টু কম্পিটিশন কেয়াৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্স ডেইলি কন্টেন্ট সমূহলৈ আগবঢ়াৰ আগতে বলক আজি কোট অফ দ্য ডে টু চাই লম দ্য বেষ্ট ৰিভেঞ্জ ইজ নট টু বি লাইক ইয়ৰ এনিমি বা মাৰ্কাছ অৰেলিয়াছ চাওক এই পৃথিৱীখনত ভাল বেয়া দুটা শ্ৰেণীৰে মানুহ থাকে হয়নে আৰু এটা কথা ক'বলৈ গ'লে দুটা শ্ৰেণী মানে কি এজ এ ইণ্ডিভিজুৱেল মই মোৰ কথাই কৈছো মোৰ মাজত ভালো আছে মোৰ মাজত বেয়া গুণবিলাকো আছে যদি মই মোৰ ভালখিনি বেছি ফোকাস কৰো I will tend to become more a positive person whereas মই যদি মোৰ নেগেটিভখিনি বেছি মই attention দিও বেছি nurture কৰো then I will tend to become more negative person right এটা কোনবাই যদি মোৰ লগত কিবা বেয়া কৰিছে কিবা injustice কৰিছে মই যদি বেছি revengeful হৈ যাও যদি মোক যিমান অন্যায় কৰিলে তাতকে যদি মই দুগুণ বেছি কৰিবলৈ যাও এই ক্ষেত্ৰত মই তললৈ নামি যোৱা নহল জানো সেই মানুহজন বা সেই ব্যক্তিজনে যিমান মোৰ লগত বেয়া কৰিবলৈ চাইছে তাতকে যদি মই দুগুণ দিও সেই ক্ষেত্ৰত মই যে সেই তেনেকুৱা নেগেটিভ পাৰ্সনে বনি যাম নহয় জানো আৰু আমি এটাই লাইফ পাইছো দিস ইজ আ গিফট অফ লাইফ ৰাইট উই ক্যান মেক দ্য বেষ্ট ইউজ অফ ইট কিবা এটা ক্ৰিয়েচনত আমি লগাব পাৰো আমাৰ লাইফটো এটা পাৰপাসফুল বনাব পাৰো যদি আমি আনক ক্ষতি কৰা কথা এনি টাইম ভাবি থাকো আনক ডেষ্ট্ৰয় কৰিব যদি বিচাৰি থাকো ৰাইট আনক ধ্বংস কৰোতে নিজে কিটা ক্ৰিয়েট কৰিম হয়নে নিজৰ লাইফটো আমি কবাত হেৰুৱাই পেলাম therefore এ জুনে আমাৰ লগত অন্যায় কৰিছে জুনে আমাৰ লগত ইনজাস্টিস কৰিছে বেছ আমি সেই মানুহৰ প্ৰতি ৰিভেঞ্জফুল হোৱাতকে ইটস বেটাৰ টু নট লাইক them ৰাইট তেওঁলোকৰ নিচিনা নহয় যদি আমি অকল নিজৰ কামতে যদি ফোকাস কৰো নিজৰ লাইফটো যদি আৰু বেছি মিনিংফুল বনাও বেছি ক্ৰিয়েটিভ বনাও আমাৰ লগতো এটা সমাজৰ কাৰণেও আমি এটা কনস্ট্ৰাকটিভ কিবা পথ আগুৱাই দিব পাৰিম হয়নে therefore the best revenge is not to be like your enemy all right and these are the topics which we are going to discuss today our first topic to loa hoise the Indian Express hopa India's first biological data bank and Brahm thik ase and this topic is important from GS paper 2 perspective also at the same time GS paper 3 current context to sound the government has for the first time set up digitized repository where Indian researchers will store biological data from publicly funded research. ঠিক আছে this is first of a kind right yet প্ৰথমবাৰৰ বাবে আসলে government এটা digitized repository এটা গঠন কৰিব যত Indian researchers they will be able to store biological data from publicly funded research ঠিক আছে ইয়াৰ বিষয়ে যদি আৰু অলপ ভালকৈ বিচাৰ আমি গম পাম the Indian Biological Data Bank has come up at Regional Center for Biotechnology in Faridabad মনত ৰাখিব ইয়াৰ পৰা এটা prelims based question বনিব পাৰে ঠিক আছে the government has mandated that data from all publicly funded research should be stored in this central repository right এনেকুৱা যেতিয়া centrally stored হৈ যায় তেতিয়া কি হয় তেতিয়া uniquely আৰু smoothly function কৰিবলৈ বহুত সহায় হ'ব researchers সকলৰ কাৰণে this will be the first national data repository where the data will not only be submitted from across the India but can be accessed by research from across India right এইটো এটা বহুত positive news হ'ব positive step hobo for the researchers right aro R&D kotha eta bahut basically sobe attention dibole chesta kori ase right he khetrotu etu eta bhal step loise at present most Indian researchers depend on European Molecular Biology Laboratory and National Center for Biotechnology Information Database for storing the biological data ekhinte mota kotha ko etu kyo man besi significant hoy so ami jitu subtropical area thako hoine আৰু ইউৰোপিয়ান হল তাত একেবাৰে টেম্পারেট যেটো তেওঁলোকৰ এনভায়ৰনমেন্ট হয় ক্লাইমেট হয় সো এটা তেওঁলোকৰ যেটো স্ট্ৰাকচাৰ হয় তেওঁলোকৰ যিখিনি বেমাৰ আজাৰ হয় হেবিলাক আমাৰ লগত কোনো ইমান মিলে নাথাকে হয়নে কিন্তু আমি তেওঁলোকৰ ষ্টেণ্ডাৰ্ডছ বিলাক লৈ থাকো এটা আমি দেখা পোৱা গৈছে আমাৰ ভাৰতত কিমান বেছি হাৰ্ট এটেকস হৈ আছে ইয়াং সোল বিলাক ইয়াং বডিজ বিলাক আসলে তেনেকে মানৱবিলাকৰ বহুত মৃত্যু ঘটি আছে ৰাইট therefore it is very essential বহুত বেছি দৰকাৰ হৈ গৈছে এনেকুৱা এটা স্টেপ লোৱাৰ ঠিক আছে okay now what are its objectives সমূহ কি
প্ৰথম হৈছে provide IT platform for archiving of biological data originating from India, right? এতিয়া আমাৰ সাইন্টিস্ট সকলে যিখিনি ওপৰত ৰিসাৰ্চ কৰে সেইখিনি বেসিক্যালি বেলেগৰ বায়োলজিক্যাল ডাটা হয় মোস্টলি ইউৰোপিয়ান, ৰাইট? হেতুৱে মই বাৰে বাৰে কৈ আছো এটা আমাৰ যিখিনি বেমাৰ আজাৰ হয় যেনেকুৱা ধৰণৰ আমাৰ কিছুমান ডিজিজেস আমি পাই আছো বা মৃত্যু কিয় ঘটি আছে সেইখিনি বহুত ডিফাৰেন্ট হ'ব টু দ্যাট অফ দিস ইউৰোপিয়ান ওয়ান্স, ৰাইট? ইট ওয়ান্স এই ডাটা ব্ল্যাক যত ইটস অৰিজিনেটিং ফ্ৰম ইন্ডিয়া অনলি এটা বহুত সুবিধা হ'ব আমাৰ যিখিনি পপুলেশন খনৰ আমি প্ৰটেক্ট কৰিবলৈ, ৰাইট? There's a develop standard operating procedures for storing and sharing of life science data based on FAIR. To ki hoy findable, accessible, interoperable and reusable principles. All right? Hetu mone rakhiyo fair of ki hoy findable, accessible, interoperable and reusable. There's a perform quality control and curation of data, maintain data backup and manage data life cycle, develop web-based tools and APIs for data sharing or retrieval, organize training program for analyzing of large data and create awareness about the benefits of data sharing. So these will be the objectives of these steps. All right? Benefits ki hobo? Benefits hobo provide a platform to researchers to securely store their data within the country. ঠিক আছে? দ্বিতীয়তে provide access to a large database of indigenous sequence for analysis and reduce the dependency of Indian researchers on American and European data banks, right? Ita pray asolte American ba European data blackor oporte amar researchers hokol নিৰ্ভৰশীল হৈ থাকে সো হেখিনি ইতে সেলফ ডিপেন্ডেন্ট হ'বলে এই স্টেপটো আনা হৈছে with genomes of humans animals and microbes present in the same database it will help researchers in studying zoonotic diseases, right? So these will be the benefits of data storing, all right? Biological data storing. Now about Brahm, etu ki hoy? Etu Brahma pa ahise, right? Gote jitu universe to kwa hoy. The digitized data will be stored on a 4 petabyte supercomputer called Brahm. Alright? A petabyte equals 10 lakhs gigabytes. Ito monot hobo amar UPSC enoka dhonor kitiba ahi jabo pare. Thik ase? Enoka factual base. What is currently stored? Ki stored kora ase? Nucleotide sequence, the digitized genetic makeup of humans, plants, animals, and microbes. That's a 200 billion base pair, including 200 human genomes, sequenced under 1,000 genome project. All right, and most of 2.6 lakh SARS, CoV2, COVID time or genome sequenced by the Indian SARS-CoV-2 genomic consortium INSACOG. Sorry, mo pronunciation olop gondogol hoy goise. 25,000 sequence of Mycobacterium tuberculosis that will help in understanding the spread of multi-drug and extremely drug-resistant TB, right? Drug-resistant etu apnalok jane etu eta আমাৰ সিলেবাসত আছে যিমান খিনি আসলতে ট্যাবলেটস বা মেডিকেশনস প্রেসক্রাইব কৰে হে পার্টিকুলার ৰোগী জনে যদি হেখিনি না খায়, রাইট? 10 দিনৰ কাৰণে খাবলৈ দিছে 10 দিন না খায় 5 দিন খায় কিন্তু যিখিনি ভাবিছে মোৰ ভাল হৈ গল কিন্তু যিখিনি অলৰেডি কিছুমান বীজাণু বিলাক মানুহৰ গাত আছে হেখিনি ইভলভ হয় আৰু বেছি ষ্ট্ৰংগাৰ হৈ যায় তেতিয়া 10টা খাওক 15টা খাওক একো কাম নকৰে, ৰাইট? দ্যাট ইজ ড্ৰাগ ৰেজিস্ট্যান্ট হেতু ক্ষেত্ৰত আসলে মানুহৰ বহুত নিজৰ বডিটো বহুতখিনি কম্প্ৰমাইজ কৰা হয়, ঠিক আছে? এটো এটা মেজৰ এটো এটা সিলেবাসতে আছে আমাৰ and aid in the research for new therapies and vaccines. The genomic sequence of crops such as rice, onions, tomatoes and mustard among the others. ঠিক আছে? All right, and moving on, our next topic is taken from the Hindu currency monitoring list. ঠিক আছে? And this topic is important from GS paper 2 perspective, also at the same time GS paper 3. Current context to bujibole chesta koru ahok. Amar Bharat Khonasote is among the few countries removed from the United States currency monitoring list. ঠিক আছে? United States
আমাৰ ইণ্ডিয়ান কাৰেন্সিটো যেটো ৰূপী হেটো এটা কাৰেন্সি মনিটৰিং লিষ্টৰ অন্তৰ্গত ৰাখি থৈছিলে since 2021 if I'm not wrong কিন্তু এতিয়া হেটো ৰিমুভ কৰি দিয়া হৈছে ঠিক আছে কি হাইলাইটস সমূহৰ কথা যদি চাও the list is released by US Department of Treasury right এটো মনত থব US Department of Treasury এই লিষ্টটো লে in its biannual report to the Congress right দুবেছৰৰ মুৰে মুৰে বনে The report entitled Macroeconomic and Foreign Exchange Policy of Major Trading Partners of the United States. It had also removed Italy, Mexico, Vietnam, and Thailand from the list. এখিন পা আমি গম পাইছো যে আমাৰ ভাৰতৰ কারেন্সি লগতো এইকিখন কান্ট্ৰিৰ কারেন্সিও এই কারেন্সি মনিটৰিং লিষ্টৰ ভিতৰত থোৱা হৈছিল ঠিক আছে কিন্তু চাইনা জাপান কোৰিয়া জাৰ্মানী মালয়েছিয়া সিঙ্গাপুৰ and Taiwan are currently on the list. Alright এটা why has India been removed ইয়াৰ আগতে আমি জানি লংচোন এটো হয় কি আসলতে কি হয় এই কারেন্সি মনিটৰিং লিষ্ট হৈছে সাউ US লগত বহুতে আপোনাৰ ট্ৰেড ব্ল্যাক এস্টাবলিশ কৰিব বিচাৰে হয়নে আৰু আমাৰ ইন্ডিয়া বহুত হেখিনি হুজুক লব বিচাৰে যে ভাল এটা ট্ৰেড সম্পৰ্ক গঠন হওক so that আমি এটা ম্যাক্সিমাম জিডিপি আৰ্ন কৰিব পাৰো অলৰাইট এটা কিছুমান মনিটৰী পলিসি লোৱা হয় প্ৰত্যেকখন কান্ট্ৰি সে সাপোজ ইম্পোর্ট এক্সপোর্ট কৰোতে এটা আমি সাপোজ এক্সপোর্ট কৰোতে হয়তো দাম সাম ব্ল্যাক লৈ অকমান ওপৰ নিচ ওপৰতল কৈ থাকিব পাৰো গোলস কিটিবা বিক্ৰী কৰি কিনি অকমান আমাৰ কারেন্সিটো ওপৰতল কৈ থাকিব পাৰো ঠিক আছে সো এটা কিবা ম্যানিপুলেট কৰে নেকি তেওঁলোকে চাই সো দ্যাট তেওঁলোকে ম্যাক্সিমাম আৰ্ন কৰিব পাৰে বেলেগ কান্ট্ৰিজ বিলাকে US ডলাৰৰ লগত যেটা ট্ৰেড কৰে সেই কাৰণে এনেকুৱা কিছু মনিটৰিং লিষ্ট আছে যে ভালকে হতি কিবা মিস এপ্ৰোপ্ৰিয়েট ইউজ কৰি আছে নেকি মিস ইউজ কৰি আছে নেকি সেই ক্ষেত্ৰত আসলে এনেকুৱা কিছুমান কান্ট্ৰিজৰ কারেন্সি বিলাক এই মনিটৰিং লিষ্টত চাই সো দ্যাট তেওঁলোকে মনিটৰ কৰে যে কিবা ট্ৰান্সপাৰেন্সি আছে নে নাই ৰাইট এটা দেখা পোৱা গল ইণ্ডিয়াটো আসলে এনেকে ৰখা হৈছিলে তেওঁলোকে মনিটৰ কৰিলে যে হসে কিবা ট্ৰান্সপাৰেন্সি আছে নে নাই বা কিবা মিস ইউজ কৰি আছে নেকি কিন্তু তেওঁলোকে একো তেনেকুৱা ধৰণৰ নাপালে মিস ইউজ কৰা নাই therefore তেওঁলোকে এটো ৰিমুভ কৰি দিছে on the other hand চাইনা যেটো কারেন্সি বা এনেকুৱা যিখিনি কান্ট্ৰিজ ব্ল্যাক আছে তেওঁলোকৰ এতিয়াও কিছুমান ট্ৰান্সপাৰেন্সি আহা নাই therefore it is still on their list alright now why has India been removed মই অলৰেডি কৈছো যেটো তেওঁলোকে এতিয়ালৈকে মেজৰ একো পোৱা নাই right misuse কৰা দেখা পোৱা নাই manipulate কৰা দেখা নাই India has been on the list for about 2 years আৰু once এখন country যদি এনেকুৱা monitoring list under আহে তেতিয়া for 2 consecutive years তাতে হুমাই থাকিব লাগিব লিষ্টখনত ঠিক আছে India and 4 other countries were removed as they only met one of the 3 criteria for the consecutive reports the report said that China still remains because of a broader lack of transparency, right, around key features of its exchange rate mechanism and its failure to publish foreign exchange intervention. Right, হেকানে আমাৰ ভাৰতে আসলে যেটো তিনিটা ক্ৰাইটেৰিয়া যদি ফুলফিল কৰে তেতিয়া হে লিষ্টখনত থোৱা হয় কিন্তু তাত অকল এটা ক্ৰাইটেৰিয়া হে মিট কৰিলে বাকিখিনি দেখা পাগল ট্ৰান্সপাৰেন্সি হৈ আছে therefore ইণ্ডিয়াক ৰিমুভ কৰা হৈছে About the list, Jodi Sao, the US Treasury Department is mandated to assess the macroeconomic and exchange rate policies of US trading partners for 3 specific criteria. A significant bilateral trade surplus with the United States is a goods and service trade surplus that is at least 15 billion, right? A material current account surplus is one that is at least 3% of GDP or a surplus for which Treasury estimates there is a material current account gap using Treasury Global Exchange Rate Assessment Framework, GRAF blue koa hoy. Persistent one-sided intervention occurs when net purchase of foreign countries are conducted repeatedly in at least 8 out of 12 months and these net purchases total at least 2% of an economy GDP over a 12-month period. Alright, this is about the list. Aru yate ami gom paisu once on the list an economy will remain there for at least 2 consecutive reports. Thik ase? Alright, ইয়াৰ উপৰ এটা ভিত্তি কৰি means answering practice question na hoise recently the US removed India from its currency monitoring list discuss its implication on Indian economy
right? Etu 15 marks within 250 words আপোনালোকে লিখি চাব পাৰে. And moving on, our last topic is taken from the Assam Tribune, Janojatiya Gaurav Divas. And this topic is important from GS paper 1 personality perspective. Also at the same time, ji hokolar history optional ase teonokor babe etu eta important topic hoy pore. Thik ase? Current context to hoise Janjatiya Gaurav Divas is organized on 15th of November, mane aji, each year to celebrate and to honor Birsa Munda, right? And other tribal leaders who fought against Britishers. So a tribal leaders are journey to बहुत बेसी significant হয়. আপোনালোকে যদি APSC history যদি লৈছিলে previous year যেটো optional paper হয় তাত আহিছিলে সন্থাল rebellion কথা. Alright? সেইকাৰণে এনেকুৱা ধৰণৰ leaders সকলৰ কথা আমি জানি থোৱাটো ভাল. সেই rebellions খনৰ কথা আমি জানি থোৱাটো ভাল. So that আহিবলকে দিনবিলাকত যদি এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন আহে we can attempt it. Alright? Now let us understand about Janjatiya Gaurav Divas 2022. Ki hoy about jodi sound government has declared 15th November as Janjatiya Gaurav Divas in 2021. Mon koribe to jua bosor pa etu gothon kora hoise to mark the birth anniversary of leader Birsa Munda and remembered for the contribution of tribal freedom fighters. Right? Aji din tote asolte tribal leader Birsa Mundar janmo hoisile. আৰু সেই ক্ষেত্ৰতে আৰু যেহেতু তেওঁ immense contribution আছে, right? To safeguard these tribals, তেওঁলোকৰ হকে মাত মাতিছিলে ব্ৰিটিছাৰ সকলৰ লগত বহুতখিনি rebel কৰিছিলে. So in that case তেওঁক আচলতে honor কৰিবলে আজি দিনটো বাছি লোৱা হৈছে. Theme jodi sound Janjatiya Gaurav Divas 2022 will witness a large number of programs such as debate competition on the theme contribution of Janjati heroes in freedom struggle, right? Etu theme hobo. Social activities etc. in the education institution across the country. Dekise na across the country hobo. Key activities ki hobo yat? Contributions of the brave tribal leaders like Bhagwan Birsa Munda and others will be highlighted during this celebration. The students will also be felicitated for the good work. Ami je enuka kisman day bilak celebrate koro, right? Here significance ki janene he manokhini je jiman khini contribute korisile hoine nijor kane nohoy gute manokhini kane so that bhobisyot tu teolokor bhal hok eta ami kobad hilak pahori goso to remember their sacrifice, to remember their bravery enoka asolte din bilak celebrate kora hoy, right? Just to honor them kiman ki korisile. All right, therefore bilak bahut important hoy. Now, why Janjatiya Gaurav Divas is celebrated? Kyo celebrate kora hoise? Prothomote hoise the Janjatiya Gaurav Divas 2022 celebrations acknowledges the glorious history and cultural heritage of tribal communities. The Janjatiya Gaurav Divas is celebrated every year to recognize the efforts and of the tribals for the preservation of cultural heritage and promotion of Indian values of valor, hospitality and national pride. Janjatiya Gaurav Divas is a step towards making a resolve to provide basic amenities, employment, education to the tribal people living in remote areas, villages when the country will complete 100 years of independence in 2047. ঠিক আছে? এটা ইয়াতে মই আপোনাক কওঁ যে যি সকল ট্ৰাইবেল লোক আছে তেওঁলোকৰ আসলে যেটো লাইফষ্টাইল হয় প্ৰকৃতিৰ লগত আসলে মিলাই লৈছে তেওঁলোকে সো দে প্ৰকৃতিখিন কিটাও তেওঁলোকে কষ্ট নিদিয়ে ৰাইট ইমান ধুনিয়াকে ঢাল খাই লয় এটা আমি যেনেকে মাটি ব্লাক আমাৰ নামত কৰিব বিচাৰো বা ডকুমেন্টেশন কৰো কিন্তু ট্ৰাইবেল সকলে তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো এনেকুৱা ডকুমেন্টেশন আদি কৰি ব্লাক নকৰে তেওঁলোকে ভাবে মাটি তো সবৰে হয় প্ৰকৃতিৰ হয় আমি এটা ভালকে এটা ইকোসিস্টেম তো বজাই ৰাখিব লাগে যত পিস এন্ড হাৰমনি যত মেইনটেইন কৰিব পৰা যায় ঠিক আছে কিন্তু তাত কি হৈছিল এই ব্ৰিটিছাৰ্ছ সকলে তেওঁলোকৰ মাটি ব্লাকো আসলতে লৈ লব খুজিছিলে তাতে নিজৰ কমাৰ্শিয়াল এক্টিভিটিজ কৰিব বিচাৰিছিল তেতিয়া এই ট্ৰাইবেল সকলৰ যিখিনি তেওঁলোকৰ ভ্যালুজ হয় যিখিনি যেনেকৈ তেওঁলোকে ফাংচন কৰে এটা মেজৰ থ্ৰেট আহি গৈছিল right তেওঁলোকে একো বুজি পোৱা নাছিল যেহেতু তেওঁলোকৰ মাজত ইমান বেছি এডুকেশ্যন নাছিল right হে বেলেগ মানুহৰ লগত হিতে they were not at par with them right তেওঁলোক সম্পূৰ্ণ বেলেগ আছিল তেওঁলোকৰ নিজৰ নলেজ সিস্টেম আছিল ট্ৰেডিশনেল মেডিসিন তেওঁলোকে ইউজ কৰে এটা বহুত ধুনিয়া তেওঁলোকৰ
জীৱনটো ধুনীয়া ধৰণে গৈ আছে কিন্তু ব্ৰিটিছ সকলে তেওঁলোকৰ ওপৰত বহুত অত্যাচাৰ কৰিছিলে সেইবিলাকৰ সাপেক্ষে সেইবিলাকক আসলে ভালকে ৰিবেল কৰিছিলে এই বিৰছা মুণ্ডা সকলে ঠিক আছে সেইবিলাকৰ প্ৰতি মাত মাতিছিলে Now, who was Birsa Munda, which is very important. Birsa Munda was a freedom fighter who fought bravely for the country against the exploitative system of British colonial system and spearheaded the movement against the British operation giving a call Ul Gulen, mane revolution, right? এনেকুৱা কিছুমান ৱৰ্ডবিলাক আমি জানি থোৱা উচিত কিবা প্ৰিলিমছত আহিব পাৰে আৰু ইয়াত দেখিছেনে এটা কিমান ধুনীয়া এটা মেছেজ গৈছে যিহেতু তেওঁ ফৰেষ্টখনক তেওঁ বিলং কৰিছিলে তেওঁলোকৰ বেলেগ সা-সজুলি একো নাছিলে এই যে গছডালে লৈ কিনি হেতুৱে সব যেন প্ৰটেক্ট কৰিব তেনেকৈ লৈ গৈছিলে ৰাইট therefore it is very important we should know about our history of our past Sri Birsa Munda was born on 15th November 1875 in the Munda tribe in the Chota Nagpur plateau and the Kunti district of present-day Jharkhand. ঠিক আছে আমি ইয়াতে গম পাইছো যে মুণ্ডা ট্ৰাইব হয় বেছিভাগ Chota Nagpur area বিলাকত আমি পাম ৰে হে প্লেটিউত পাম যেটো প্ৰেজেন্টলি ঝাৰখণ্ড হয় Birsa Munda died at a young age of 25 in the British custody at the Ranchi jail. However, in his limited years, Birsa Munda's contribution to the tribal causes earned him the title of Bhagavan or Lord. Right? যিহেতু গোটেই ট্ৰাইবেল সকলৰ কাৰণে ইমান মাত মাতিলে তেওঁলোকৰ গোটেই ৰাইটস তেওঁলোকৰ ভ্যালুজ তেওঁলোকৰ যেটো ট্ৰেডিশন হিবিলাক প্ৰিজাৰ্ভ কৰিবলৈ যেটো এই ব্ৰিটিছ সকলৰ against of revolution লইলে যেটো উলগুলন কয় হেইকাৰণে তেওঁ মেসিভ ৰেসপেক্ট দিয়া হয় ৰে তেওঁলোকক ভগৱান বা লৰ্ড হিচাপে তেওঁক মানা হৈছিল alright the contribution of Birsa Munda Birsa Munda fought bravely for the country against the exploitative system of British colonial system it already padisu যেটো spearheaded movement against British operation giving the call for উলগুলন যেটো ৰিভলিউশন কোৱা হয় ৰাইট এইটো আমি মনত থোৱা উচিত তাৰপিছত বিৰছেট সেক্ট ইয়াত কি হৈছিল তেওঁলোকে দেখিছিলে আপোনালোকে এটা মন কৰিব যিখিনি খ্ৰীষ্টিয়ান মিশনাৰীজ সকল হয় তেওঁলোকে এনেকুৱা ধৰণৰ ট্ৰাইবেল এৰিয়াত গৈ বহুত তেওঁলোকে কনভাৰ্ট কৰে ৰাইট ট্ৰাইবেলছ সকলক খ্ৰীষ্টিয়ানিটিলৈ কনভাৰ্ট কৰে আৰু ইয়াৰ আৰত আসলে বহুতখিনি কথা আছে যদি আপুনি আগৰ সময়ছত চাই ৰিনাইছা আগত যদি চাই কি কৰিছিলে মিশনাৰীজ সকলে বা এনেকুৱা প্ৰিচ কৰি খ্ৰীষ্টিয়ানিটি প্ৰিচ কৰি কিনি ভাবিছিল লৰ্ডে এটো বিচাৰিছে ৰাইট ইউ হ্যাভ টু ডু দিস তো 95% পপুলেশনে অকল হে প্ৰিষ্ট সকলক জাজ হিহঁতৰ কামে কৰি আছে ৰাইট কৰ্ম কৰি কিনি তেওঁলোকে নিজৰ কাৰণে একো ৰাখা নাছিলে গুটি ৰেসপেক্ট মানি এণ্ড এভৰিথিং ওয়াজ গিভেন টু দ্যাট প্ৰিষ্ট এণ্ড অল ৰাইট বাকি 95% পিপল জাস্ট তেওঁলোকে হে অকল কামে কৰি থাকে ঠিক আছে তো তেতিয়া মানে এই ধৰ্ম প্ৰচাৰটো অকল মই খ্ৰীষ্টিয়ানিটি ক্ষেত্ৰত কোৱা নাই বেসিক্যালি আমি যদি এতিয়া একো কন্ট্ৰভাৰ্সিৰ সৃষ্টি নোহোৱাকে যদি মই আপোনাক কম মতাতে এটা টাইমত আসলে এই ধৰ্মখিনি লৈছিলে সো ডেট মানুহখিনিক আপুনি ধুনিয়াকে নিজৰ মতে কামখিনি কৰোৱাবলে এই লোৱানা হৈছে হেতু আসলতে এজেন্ডা লোৱা হৈছিল বাকি ধৰ্ম বেলেগ এসাইড কৰি ৰাখিছো কিন্তু ৰিনাইছা আগৰ কথা কৈছো যেতিয়া ৰিনাইছা হল তেতিয়া মানুহে গম পালে যে ভগৱানে আসলতে আমাক অকল কাম কৰিবলেই নহয় আমাৰ নিজৰ লাইফ এটাও আছে তেতিয়া গম পোৱা গল এখিনি আপোনালোকে সকে নিশ্চয় গম পাইছে হেতিটা ফিলসফিজ বিলাক আহিছিলে ৰাইট ৰুসো আহিলে আন কোনবা আহিলে এটা এই মিশনাৰী সকল থ্ৰু খ্ৰীষ্টিয়ানিটি তেওঁলোকৰ যে প্ৰিচ কৰিলে যে এটো কৰিলে ভাল হয় এটো কৰিলে ভাল হয় সো তা আৰু যদি চাও তেওঁলোকে নিজৰ এজেন্ডা বিলাক ফুলফিল কৰি আছিল ৰাইট মই সকলোকে কোৱা নাই তেনেকুৱা কিছুমান ধৰ্মই বা খ্ৰীষ্টিয়ানিটিটো বা আন সকলো ধৰ্মই মানুহক ভাল কৰিবলৈ চেষ্টা কৰে কিন্তু ইয়াতো এটা হিডেন এজেন্ডা আছিল এই ক্ষেত্ৰত যেটো ট্ৰাইবেল কনভাৰ্ট কৰিছিল ঠিক আছে ইয়াৰতে তেতিয়া কি কৰিলে হি আৰ্জ মুণ্ডাস টু গিভ আপ ড্ৰিংকিং লিকৰ clean their village and stop believing in witchcraft and sorcery right এই ক্ষেত্ৰত তেওঁ মাতিলে তেওঁ গম পালে যে এটা ভাল স্টেপ এটা লব লাগিব নহলে আকৌ এই মানুহখিনি ম্যানিপুলেট হৈ যাব ঠিক আছে তাৰপিছত আহিলে Birsa Munda led Munda rebellion Birsa Munda initiated the Munda rebellion in the south of Ranchi in 1899 to 1900 ঠিক আছে এই rebellionৰ যেটো জি আসলে হেতু also named the Ulgulan যেটো আমি পাতিলো or the great tumult এইটো মনত ৰখা উচিত
এনেকা সাইড বাই সাইড নেমস বিলাক কিতবা এক্সামত এনেকে ধৰণো আহিব পাৰি তেতিয়া আমি ভাবিম কোড এনেকা নামে শুনা নাছিল গ্ৰেট টমলট বুলি বা উল গুলন বুলি ঠিক আছে হেকানে আমি জানি থটো ভাল অবজেক্টিভ আছে টু এস্টাবলিশ মুণ্ডা ৰাজ বাই ড্ৰাইভিং আউট দ্য ব্ৰিটিছ The Munda rebellion identified the following reasons for the misery of the Mundas. Hindu landlords and moneylenders snatched the land of Munda tribes. Conversion activities are taken by missionaries in the tribal areas. Exploitative land taxation system and policies of the British government. Right? These were the reasons that তেওঁলোকৰ গোটেই লাইফ টু মিজাৰি প্যাথেটিক কৰি তুলিছিল এইবিলাকৰ মিজাৰি এগেইনষ্ট what আসলতে বিৰছা মুণ্ডাই এই rebellion to anile ঠিক আছে এই revolution to anile therefore these were the massive contribution which Birsa Munda had made for this upcoming generations all right and based on this topic a particular prelims based question has been brought up who was the leader of Munda rebellion between 1875 to 1900 eto apunaloge kindly attempt korbo and with this our session to aji imante samapto hol thank you for watching this video আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ডাউট আছে বা কিবা ফিডব্যাক দিব লগা আছে কাইন্ডলি আমাৰ কমেন্ট সেকশনত জনাবলৈ নাপাহৰিব টিল দেন বাই বাই